Mae Edward wedi miglo efo ei goban laes. Does na'm roundabout na bysys na buwchods ar y maes. Mae nhw wedi dwyn y fountain. Ti crancod yw'r liho. Lle roedd na pictures unwaith mae hanner Tokyo. Yn clicio hyd ar y castell gorau yn y byd. Lle roedd Celtiaidd ar ben twtil yn stagio ar y feiniad draw. Does na'm byd ond croes a concret a papur, chips a glaw. Os am giaman, sgrin na magan na chwiaid o'r stretching. Mae tren ar hen bafiliwn a'r pwll nofio yn y bin. Mond taxis o hyd, y taxis gorau yn y byd. Ond! Mae gynnon ni gwylen yn y cei yn dwyn porc pei. Rap a bwyd ci yn Macadee. Fish cakes, black boy a ffont sy'n troi. Siop dan cloc, nofio, afon bloc. Pendwmpian ar fainc wrth ymyl de Ffrainc. Hel crancod cas a gael a las. Machlud mawr pink ac ysgol mae stink. Giws, buwch a meme ac iaith cofi dre. Hwre! Hwre! Hwre!